When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in river. Alguém que saber que abelha que é essa, responde. Comenta aí nos comentários pra mim saber que abelha que é essa. Uma abelhinha preta, eu nunca vi por aqui não, agora que tá dando de aparecer aqui.